Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى مصعب بن عمير مقبلا وعليه إهاب قبش قد تنطق به، فقال النبي صلى الله عليه وسلم انظروا إلى هذا الرجل الذي نور الله قلبه، لقد رأيته بين أبويه يغدوانه بأطيب الطعام والشراب، فدعاه حب الله ورسوله إلى ما ترون. Riwayat dari Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an berkata, ia telah memandang Rasulullah SAW kepada sahabatnya yang bernama Mus'ab bin Umair di dalam keadaan menghadap Mus'ab kepada Rasulullah dan memakai akan pakaian yang dibikin daripada kulit kambing kibas, serta menjadikan ikat pinggang ia akan kulit kambing kibas itu. Maka Rasulullah bersabda, hai sahabat yang lain, pandanglah kepada laki-laki ini yang sudah diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya. Dahulu aku pernah melihat ia di depan dua ibu bapaknya, memberi makani dua ibu bapaknya akan dia dengan makanan yang paling enak dan minuman yang paling lezat. Artinya di waktu ada ibu bapaknya sugih, makan minum nyaman. Sesudah meninggal ibu bapaknya, lalu ia duduk bersahabat dengan aku, maka jadilah ia sebagaimana yang engkau lihat ini, yaitu pakaian selambar di awak daripada kulit kambing kibas. Artinya susah, cuma karena cintanya dengan Allah dan Rasul, kada tapi kirakan masalah mencari kekayaan. Wa fil khabaril masyhur anna Ibrahim alaihi salam qala li malakil maut id ja'ahu liqabdi ruhi hal ra'aita khalilan yumitu khalilahu fa awha Allah ilaihi hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa'a habibihi faqala ya malakal mauti al-ana faqbid. Di dalam riwayat hadis yang masyhur bahwa Nabiullah Ibrahim alaihi salam berkata, lawan malakal maut. Pada ketika malakal maut datang ke rumah Nabi Ibrahim untuk mencabut ruhnya, Nabi Ibrahim selalu berkata, adakah bisa terjadi di dunia ini seorang kekasih memati akan kekasihnya? Aku ini adalah Khalilullah, kekasihnya Allah. Purun najalah Tuhan memati aku. Rasanya kada tega kekasih membunuh kekasihnya. Hai Azrail. Maka Azrail mundur, kemudian lapor kepada Allah. Di mana memaham Azrail mundur dan melapor dengan kata-kata fa'auhallah, sebab wal fa'u litartib, artinya lapor dulu malakal maut kepada Allah, memadahkan bahwa Ibrahim kada mau mati,
malah inya betakun patut tajaka pian memati inya, sedangkan pian mengasihi lawan inya. Maulah kakasih memati kakasihnya. Macam apa tindakan ulun selanjutnya? Allah Ta'ala turunkan wahyu kepada Nabi Ibrahim. Hai Azrail, sampaikan kepada Ibrahim, hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa habibi, bisakah terjadi orang yang cinta benci bertemu kekasihnya? Paham juga? Artinya setiap orang yang mencintai mesti ketuju berdapat lawan dikasihinya. Mbah macam apa Nabi Ibrahim? Pokoknya Nabi Ibrahim kalah. Lalu berucap, Azrail, jangan lambat lagi. Detik ini juga cabutlah rohku. Nah, jadi tandanya orang cinta kepada Allah yaitu cinta mati. Maksudnya cinta mati apabila ciri-ciri mati sudah ada dilihat dan dirasa, maka orang itu sasar bersenang bergembira hatinya. Seperti sakit di dada, bahinak sasak, seperti nafsu makan sudah tetapi ada lagi. Ini ciri-ciri cagar mati. Orang yang cinta lawan Tuhan hatinya gembira, karena orang yang cinta lawan Tuhan tidak ada kesenangannya kecuali berdapat lawan Tuhannya. Itu aja. Wahada bermula pengerasaan ini la yajiduhu illa abdun yuhibbullaha bikulli qalbi. Tidak semua orang dapat pengerasaan ini, hanya tertentu bagi seorang hamba yang sudah cinta kepada Allah dengan seluruh jiwa raganya. Kalau sudah seluruh jiwa raganya ini cinta kepada Allah, inya itu senang mati. Dalam Quran disebutkan, qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Hai orang muda, jika kamu mendakwa bahwa kamu cinta kepada Allah, maka senangilah mati. Itulah tanda benarnya cinta. Fa'idha alima, ada Nabi Musa lain pulang. Tatkala datang malakal maut ke Nabi Musa, ujar Nabi Musa, apa nih perintah aku meelangi kamu gair juga malakal maut. Sebab Nabi Musa ini kalau inya menampar, gancang benar tamparannya, gancang pada mekesot. Ini memang gancang mulai lagi halus. Fir'aun duduk di kursi kerajaan, Nabi Musa masih bekaraut betingkau, ditinjak sidin, batis kursi Fir'aun patah, Fir'aunnya mendaguk gugur. Ujar Fir'aun, iya juga ini nang cagar membunuh aku, nang cagar merusak kerajaanku, bunuh. Hai Al-Gojo, maaf, ujar Siti Asiyah bininya Fir'aun, jangan dulu kakanda saya. Kakanda seorang raja bahkan mengaku Tuhan.
Tiap-tiap orang berpangkat banyak yang iri dengki. Jadi tiap-tiap orang yang banyak yang menghiri dengki mesti ada yang hendak berbuat jahat. Kalau tanda diserang orang, alangkah bahagianya kita punya anak nang jago bakal melawanakan akan tetangga. Jawab Fir'aun, bujur juga lah. Kalah Fir'aun melawan Siti Asia dengan rayuannya Siti Asia. Nah itu tatkala itu lamun ikam idini aku mencabut roh ikam ditampar oleh malakal maut, oleh Nabi Musa. Malakal maut ditampar. Tahu nang apakah tamparan artinya jet tahu apakah ngarannya kada tahu pokoknya kena mata rusak matanya juga karena malakal maut rusak. Lalu lapor lawan Tuhan, ya Tuhan, pian menyuruh ulun mencabut roh hamba pian nang kada hendak mati na mata ulun lah tamparnya. Mun aturan orang bertinju itu semua sudah mata nang itu wasak sudah mengizinakan main lagi. Dokter mana mati. Jadi ujar Tuhan pada akan lawan Musa. Tapak-tapan tangannya itu ke sapi. Berapa bulu sapi yang kena tangannya hitung. Tiap selambar daripada bulu setahun umurnya lagi. Wah, kalau tangannya itu ditapalkan kemari berapa ratus bulu yang kena tangan. Tiap sebutin selambar bulu setahun. Lalu disampaikan oleh malakal maut dan Nabi Musa kabar ini. Ujar malakal maut, timbanya sudah habis hitungan menang bulun ini, napa? Mbah habis hitungannya napa? Ujar malakal maut, punya habis mati. Mbah napa jawab Nabi Musa? Jangan Nabi Musa lah mau cagar mati jua, kena dan ini aja, caput sudah. Dan tidak balawas lagi aku. Jadi ada yang bertakon Nabi Musa itu orang keluar ajar kada. Cuma lagunya benar keluar. Jadi kita banyak mendengar kisah yang sejaman kita aja. Orang-orang yang hendak mati itu bertakun jam pukul berapa sudah? Pukul 1. Siapakan tikar, siapakan baras memasak. Karena pukul 5 banyak orang belang kemari. Lawan anak buah barami-rami dan anak buah belocok-locok. Karena sudah ada kabar bahwa pukul 5 cagar mati. Nah, kenapa jadi berami-rami itu? Karena orangnya ketujuh lawan Tuhan. Orang yang cinta lawan Tuhan, cinta mati. Karena mati itu jujuran atau mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'idha alima annal mauta sababul liqa inza'aja qalbuh ilaihi. Apabila sudah ada bisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Ia di dalam kitab tasawuf orang-orang muhibbin yantadhiruna liqa Allah fi kulli naqasin. Orang yang cinta lawan Allah menghadang-hadang, menunggu-nunggu, menanti-nanti tiap napas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala.
Jadi napas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk napas selangkah pulang, keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap napas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya setiap bernapas kegembiraan hatinya itu meningkat. Kalau pusang sudah hilang, kadada lagi. Sudah kadada lagi. Orang nang pusang itu kadada rukun iman nang keenam. Wabil qadari khairihi. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya orang nang cinta ini kada pernah tetap bertambah terus, bertambah. Nah ini pengerasaan bukan dirasakan kepada semuanya orang kada. Orang-orangnya yang merasai. Walam yakun lahu mahbubun ghairuh hatta yaltafita ilaih. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai, hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluhu. Wa qad qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'ai Allah marzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribu ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada sempian dan cinta kepada siapapun yang mencintai sempian, dan cinta lawan amal-amal yang menghampirkan ulun kepada cinta akan sempian. Dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sempian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu nang dingin waktu musim panas dan sedang aus melanda. Ini doa Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, diantaranya bahwa makom cinta itu kada kawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan pian, cinta lawan pian itu minta. Sebab ulun kada bisin itu kada bisi. Apabila pian kirimi dapat ulun, tawa ulun cintai pian. Mun pian kada membari ulun cinta lawan pian, tetap ulun kada kawa mencintai pian. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Nang kedua yaitu mengutamakan Allah dari yang lainnya. Seperti rahat haus, banyunya banyu es niur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es niur itu tadi. Kan kita biasa kalau katuju es niur itu belum melihat es niur kah, hanya mendengar kisahnya aja sudah ada ingat lagi lawan Tuhan. Nang terbayang di utak itu es lawan niur itu bang sudah nang dimusyahadakan. Itu kita bujur kakak. Nah jadi kita tuh tahu ukuran kita ini, tahu hingga mana ukurannya itu. Kalau orang nang cinta lawan Tuhan, matanya ke es kah, ke mana kah, tetap tambus kayak nang al-wahidil qahhar. Kenapa? Karena orang nang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu dipintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya ke hatinya, lalu kada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana. Di mana-mana ada.
Lihat aja manusia ikan, sajahat-jahat rupa manusia mesti ada pintangan yang bagusnya. Bajar giginya ompong, cuma hidungnya mancung. Mesti ada bagusnya itu, mesti ada maziyah itu. Karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bajar orangnya penyarikan benar, tapi kalau inya baulah pecal, saling nyamanan pecalnya. Nah, ada juga keistimewaan kelebihan. Minta Bajar kalau dilihat rupanya, kada kawa tukang dilihat. Tapi kalau terdengar suaranya, tercabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tarah. Qasidah kalau tak. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tarah. Mendengar suaranya lebih enak daripada melihat orangnya, karena orangnya kada menarik-narik lalu-lalu. Tapi suaranya maka paling bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah nang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah, atau makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin. Sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin, balain. Salma lawan zakirin, lawan madkurin, balain. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihim, lain. Ada orang yang sembahyang inya yang menyembah Allah. Ada orang yang sembahyang memandang Tuhan yang menyembahyang akan inya. Berbalik pandangan. Apabila sudah sampai makom kepada Tuhan yang menyembahyang akan, maka keledatan imannya itu kada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Amin tuh kan kita nih umur sudah berapa? Kada kawa cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada yang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama yang ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, hendak mengisi setrup atau sirup, harus airnya itu dipuangi dulu. Hanyar kawa membuat setrup, munnya sudah penuh, dibuat di setrup, guguran keluarnya, jadi harus dikurangi. Dipuangi. Parriq qalbaka anil aghyar namla'hu bil ma'arif wal asrar, kitab hikam itu. Nah, oleh sebab itu kita itu disuruh artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu jelas kita kada kawa menyendiri, mesti bakawal. Nang nyata kawal kita guru kita dulu, nang nyata lawan kekawalan yang lain. Artinya mukhalafah waktu nuntut ilmu. Tapi waktu sesudah kita makom nang kedua abid ma'amalakan ilmu tadi, ini kada kawal lagi, bakal kawalan. Mun bakal kawalan, kada kawal, iya bujur kada. Apabila bakal kawalan, nah pegawaian bapak pandaran aja, nang ini kada terbaca dalail, nang ini kada terbaca salawat, sama. Jadi kita ini apakah makom masih menuntut ilmu, apakah sudah ilmu ini ada tapi kita masuk ke makom abid. Sesudah makom abid naik kena ke makom muhib. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab al-ulama idza alimu amilu wa idza amilu syaghalu
wa idza syaghalu faqadu wa idza faqadu tulibu wa idza tulibu harabu fafirru ilallah. Pertama manusia menuntut ilmu, lalu diberi tekel ulama. Sudah dapat tekel ulama, sibuk mengamalkan ilmunya, kada kau bergaul lagi. Apabila inya kada kau bergaul lagi karena inya ada bisi wiritan, dicari orang. Banyak ada kita lihat bergaul dicari orang. Apabila orang mencari benar lawan inya baalih. Maksudnya inya malah bersembunyi. Karena mengamalkan ayat fafirru ilallah. Itu nang sabana-banalnya warasatul anbiya. Wajah Arabiyun ila Nabi sallallahu faqala ya Rasulullah mata sa'atu qala ma'atattalaha faqala ma'adattulaha kathira salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah faqala rahu Rasulullah al-mar'u ma'aman ahab qala Anasun fama ra'aitul muslimin farihu bisyai'in ba'dal islam farahahum bidhalik. Datang seorang Badawi, artinya Arab nang di desa, orang desa, orang dusun. Datang kepada Rasulullah SAW, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat? Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat? Jawabnya, ulun pun sembahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler, tetapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun, ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mendengar hadis ini gembira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gembira kecuali sesudah mendengar almar'u ma'aman ahab. Timbullah perkataan orang tua-tua kita bahari, kada usah aja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa yang dicintai, itulah awalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam, nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sembahyang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan mang ikam ingatakan itu. Nah, lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasakan karena sudah mendapat penentuan almar'u ma'aman ahab. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, la wa illam ya'mal bi amalih, wa illam ya'mal, si muhib ini bi amalihi bi amalil mahbub tadi. Mun kita hendak beramal menuruti Nabi Muhammad, kawalah kawakah kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi sanggup pak? Yuk, bata tengah bulan menabuk parit
kada denang dimakan, tahankah demi untuk menjaga Islam. Cuma walau kita tadi kada kawa menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan Allah di mana dengan wasithah Rasulullah. Ini mahajatakan tapakur ini. Nah tapakur itu mahajatakan kita tuh menyendiri. Kamu hendak tahu bahwa tapakur itu ma'amalakannya menyendiri. Coba biar waktu di Jamban Sarongonan, umma nangarang mengalamun, ya Allah nyamannya. Ya kada. Nah ini waktu Sarongonan, bahna katahu lagi. Apalagi ujar orang-orang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu nang umpat lawan kita itu aman. Adapun 3 macam itu bertinggal. Ulah warga kada umpat masuk dalam kubur, banyak antar bulikan, ya kalau harta diwaris orang, ada umpat ke dalam kubur juga, ya kalau dibawalah dalam kubur, ada peti besi ketinggalannya. Ulah warga bulikan, harta mintu juga. Limbah itu nang tak tinggal cuma amalnya. Jadi 2 nang boleh, 1 nang mengikuti. Amal ini tak bagi 2. Amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pembela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini minto kita ini patuh bagaul, ya kalau patuh kalau bagaul. Nah, patuh kalau berduit. Waktu dikubur duit kadada lagi, takawalan kadada lagi, sarongonan kayak apa rasanya. Lamun kada dilatih dulu, kada dilatih menyendiri ini kada dilatih, sakit banar dalam kubur kena. Tapi kalau sudah ada latihannya, 1 jam kah sehari semalaman menyendiri, 2 jam kah apalagi 10 jam serongonan aja, itu sudah dilatih menyerongon itu. Apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul, itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak. Sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat uzlahnya itu berumuran. Sidin kalau bisa berkakawanan, kalau bisa banyak habis mengajar boleh ke rumah. Babulik ke rumah mengambil pulpen, mengarang pulang. Kenapa kan ditulis khutbah? Kenapa karena cara dibacakan ulang? Ada bisa nang renek rono sade non itu nang kasih kemari ba, kalau bisa. Pinanya aja pina nang artinya apa? Siang malam pas anu babacaan tuh bagaul kadinya Pak. Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan isnun hasin. Selain daripada uzlah, disitulah anu pagar nang paling apa? Pagar nang paling kuat. Nah,
almarhum Guru Haji Husin Ale, ya kan? Orang mati, sidin baca Quran aja di rumah, dihadiahkan lawan orang mati tadi, malawat pak, kada umpat. Sampai bini guru ibad mati, sidin kada melawat. Lalu sidin menelepon, mulai dulu ada ajasan, arwah, jasan intan memang dia luna. Bat, mana dua senang hati nyawa, unda malawat bini nyawa sambil bepender-pender di kubur. Lawan unda di rumah balampah, olehan 3 jus, gasan bini nyawa, umahnya si Muhammad. Mana dua senang nyawa, terima kasih benar kau sini. Nah, bini nyawa pak, unda manjur ke kubur, lalu unda bapak penderan di kubur, bini nyawa nang mati nih, lawan unda kada terlihat di kubur, tapi unda kirimi Quran 2 hatam, mana dua senang. Nah ini betul apabila orang tahu, ada nyalahkan orang unda, nang kada tahu, marahnya gitu kada tahu. Emangnya di bulan ada coklat. Arwah Habib Abu Bakar Garsek nang kada berdapat manusia berapa puluh tahun, ada nang madahakan 35 uzlahnya hutah halwatnya 35 tahun. Menjangan Habib Abu Bakar Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, muridnya Habib Ali Alif Ati Siwon. Nah ini nang datang menataki kuku, menataki rambut, menyuruh keluar menghadap makhluk, hanyar keluar. Datangnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ke Gersek, ya kan? Di rumah ada juga Habib Muhammad bin Idrus. Nah, itu. Jadi nang mana nang ianya nang merisi kukun itu kah? Nang di rumah ini kah? Oh, bisa ada di mana-mana kayak itulah jar. Mun ini kada bingung lagi. Mun ada orang main tinju, ada nang bisi TV, antena parabol, di mana-mana ada aja. Kalau orang main tinju itu di sini ada, sini ada, sini ada. Jadi kada bingung lagi ini. Itu tandanya Tuhan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nang ngaran kudrat Tuhan itu artinya kada ada batasnya. Innahu ala ma yasha'u. Apabila sidin mahandaki, sidin kuasa, ta'alluq iradat lawan kudrat, iya kalau taksir kada. Taksir arwah Datuk Ado kayaknya Guru Rasa di Singapura dipitnah orang. Jadi ujarnya pemerintah Belanda, tangkap Haji Ado itu, bawa motor alung nih, bas sampai ke situ 2 ikong sama. Jadi ujar ini bingung, nang mana nang ditangkap? Boleh kayak lawan komandan ada 2. Nang mana nang ditangkap? Tangkap dua-duanya. Datang pulang 3. Boleh pulang ada 3. Nang mana nang ditangkap? Nang 2. Nang mana nang ditinggal? Tangkap ketiganya. Datang 4 sampai 7. Limbahnya sampai 7. Napa ujar Belandanya, jar Walandanya, bebas. Nah, arwah Habib Abdurrahman Sahibu Taris Al-Jufri nang asal diberi gelar Al-Jufri,
Karena asalnya sidin itu bisi anak sidin bisi inguannya kambing lagi halus. Ini nabi haragu anak sidin. Tamu datang ke rumah, kadada bisi nang disuruh, tapaksa kambing haraguan anak ini disumbale. Lembah disumbale disuruh ngelawan tamu, anaknya kadada. Habis dimakan kambing habis sudah dimakan. Datang nang anak mencari mana kambing ulun, padahal kan sudah disumbale, menangis setengah mati. Banyak menangis setengah mati, ujar sidin lawan hadam, kumpulakan tulang-tulangnya. Jadi tulang kepala, tulang apa nih kumpulakan. Timba itu dipusut sidin, ya jufur, ya jufur, ya jufur, ya jufur. Faqama sawiyan kamakan. Anak kambing jadi hidup pulang biasa. Lalu digelar Al-Jufri. Itu adalah sahibu taris. Maafi taris illa Abdurrahman. Kemudian guru sidin ini adalah sahibu inat, fakhrul wujud, Abu Bakar bin Salim, sahibu inat. Ini sidin mengobati orang penyakit apa aja, upi aja, sakit pinggang, upi, sakit gigi, upi. Babial, upi, ada kita di sini lah, banyak sakit, babial, kapur, babisul, kapur, ya kan, sakit bakoreng, kapur jadi wajah kan, ada sidin kada upi, lalu sidin bapandar al-gahwah lima syuribat loh, upi itu napa niat nyawa, menginumnya kabul. Nah, yuk minum kopi. Berniat dulu. Nah, berniat sebelum minumnya mudahan dapat ilmu manfaat atau mudahan husnul khotimah. Minum kopi tapi jangan banyak juga. Sedang-sedang aja juga. Cuma berniat. Lalu ada seorang ulama menyampaikan yang ini perkataan sidin ini di waktu membaca manaqib sidin. Ada perkataan itu wa min ba'di kalamihi, yaitu al-gahwatu lima syuribat loh. Ditentang oleh ulama zahir ini. Habib Abu Bakar itu berucapnya itu di mana hadisnya? Nang anda di hadis ma'u zamzam lima syuribalahu. Ada dalam hadis al-gahwah lima syuribat lahu itu kedada. Dijawab oleh ulama nang cinta lawan Habib Abu Bakar bin Salim sahib inat, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dakhala fi qawlihi ma nawa syurbul gahwah. Ya kan? Apa yang kita niatakan itu nang dibari Tuhan. Jadi kita minum kopi niat kita ini dibari Tuhan hasil. Wa inna malikul imri'in mana wa pasakata. Maka badi anu tadiam anu ulama zahir tadi. Memang ulama zahir ini biasa ketujuh lelocon gitu. Bisa menghunjal-hunjal itu nah. Bisa menghunjal-hunjal ini. Hanya utak ada sama ukurannya. Jadi lalu ada orang sugih, nangaran sugih tadi tapi penyakitan coba sugih penyakitan nang di harit parut. Lalu obat pas itu kamari kada mau baik, mendengar kabar ada tabib ampuh di Inat ngarannya Abu Bakar. Lalu inya berjalan ke sana sampai ke rumah Abu Bakar. Yang ngaran Nabi Abu Bakar. Apa maksud ikam kemarin? Ulun minta obat ya kan parut ulun. Ujar sidin aku terbaru sibuk. Ikam datangi muridku ngarannya Abdurrahman Al-Jufri, andaknya di kampung Taris. Padahal kan
Ikam sudah datang kemari, aku nyuruh berobat lawannya. Lalu berjalan sampai ke Taris. Takunakan lalu nang situ mana rumah Habib Abdurrahman. Nih rumah Habib Abdurrahman. Ya. Sidirnya mana? Tuh sidirnya tuh. Rahat batanam tanaman. Apa itu? Bakal apa sih kita? Sayur. Nanam sayur. Nanam sayur. Jadi datang. Jadi dihadanginya ya. Apa ngahaur lagi Habibnya? Mulai subuh menanam itu sampai maghrib ampih betanam. Kada ada sembahyang johor ron asar tuh ada melihat sinang garing parut ini kada melihat. Cuma karena tadi artinya orang mengadakan ini Abdurrahman yang cagar mau obatnya naik assalamualaikum waalaikumsalam kian ya Pak Habib Abdurrahman Jukrihi ada berapa ulun pun sakit parut tuhuk obat sudah kawalan Abu Bakar jalahi Abu Bakar surah lampian uja sidin qabiltul hawala aku terima artinya hawalah artinya apa apa perpindahan dari guru tadi. Lalu jasidin lamun ndak baik nang aku tanam itu nah makan sakanyang-kanyangnya. Napa ada ya kanya gumbili nang ditanam tala bilang igut banalon gumbili ayaknya karai kahantam banalon karai kakanyangan memakan itu bau behimat sakit parut tabahira di situ juga limbahnya keluar kakinya pantar membuangi kalimpanan hilang lalu penyakitnya tidak ada lagi limbah hilang penyakitnya lalu naik ke rumah pulang batutong bahira tadi bebasuh dulu lah kalau selalu naik aja naik ke rumah Habib Abdurrahman lalu berucap Beb ulun bipe tadinya ragu-ragu ulun pian ini iya kah pian nenek nang murid Abu Bakar atau lain karena ada terlihat sembahyang johor ron asar batanang meja jadi rasa kadang medai minta oh minta aja sih kita berjalanan ke belakang dulu dibawa berjalan ke belakang rumah. Di belakang rumah itu ada kamar halus 7 buah. Mbah dibukakan sidin sebuah kamar, ada sidin sembahyang. Buka kamar yang kedua ada pulang. Bukan yang ketiga ada pulang sampai ke 7-nya ada. Nah nang ini nang sikong, ini 7 jadi 8. Nang mana nang iyanya? Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Walhasil wasallim li ahlillah fi kulli muskilin ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Kemudian biar ini tanaman ini tadi jadi obat tanaman ini. Nah ulun pun sudah banadar bahajat ulun pabila baik ulun nak memberi duit. Nah ini pun amas sakadut ujar Habib bawa bulik sakadut bawa bulik kadapun bawa kadapun bawa kalau kada warga lagi ya musulat tajalli jalan itu terpaksa bu undur bawa bulik jar sede nyawandak tahukah tuh lihat yang di hadapan rumah hundanin apa gunung pun bapak jam dulu anjar bujur-bujur lihati bapak jam dulu anjar lihati banyak bapak jam melihati amas han nyawam bari unda sakadot unda bisi sebukuan gunung ujar sinang sugih ini lamun pian sudah bisi gunung amas apa perlunya batanam tarai pulang mantan pulang ujar sidin sitrul aurah wajib wa sitrul khususiyah aujab. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keramat lebih wajib lagi. Unda menutup keramat unda dengan jalan unda ini berusaha.
Jadi orang tahu undani pengusaha, ada tahu nang bahwasanya undani wali menutup dengan usahaan. Nyawa hendak tahu ka bunga. Fabalaka maka buliklah ia. Balaka artinya balaka bahasa Banjar bulik. Bulik kayaknya. Itu diantara apa kutipan daripada artinya riwayat hidup orang-orang soleh. Sebab apabila inda dzikri sholihin tanzilun rahmah. Kemudian waqala Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu man daqa min khalisi mahabbatillahi ta'ala syaghalahu dari antara bid dunya wa awsa'u an jami'il basar. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ciri-cirinya orang yang sudah merasai bujur-bujur cinta lawan Tuhan, yaitu kada umpat lagi bakal cipung maurus dunia, dan kada katuju lagi bakal kawalan. Allahumma salli wa sallim wa bakacipung lagi maurus. Tahu ngaranna saudara-saudara dunia kan. Munnya belum tahu iya nang marabutakan ka. Nya belum tahu lagi. Nang dunia ini na mata ulgurur belum tahu lagi nya. Iya nang marabutakan ka barabut. Di rumah ada aja kursi, terus sama marabutakan kursi lagi. Nya belum tahu lagi kan nang berabut itu kan tahu lagi. Kalau orang sudah tahu lawan dunia, hanya ada empat campurnya. Tahu ngaranna lawan dunia. Wal mu'minu la yalhu hatta yaqila. Dan orang beriman itu kada mau mengalamun, melainkan hatta maknanya illa, melainkan inya itu yaqila, yakni yatafakkara. Jadi orang beriman orang apa tadi? Orang beriman itu kada mau mengalamun, tetapi inya itu betapak nang dipikirkannya nang nyaman, yaitu nikmat Allah. Itu ciri orang beriman. Nah, jadi karena lawan Tuhan menimbulkan cinta, karena lawan dunia melapas. Nah, tandanya iman yaitu tafakkur nikmat. Wa idza tafakkara hazina, apabila orang beriman itu berpikir hazina, inya itu selalu hazina bermakna khofa, takut. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani inna min khalqillah khalqan ma yasqaluhum al-jinan wa ma fiha minan na'im anhu fa kaifa yastagilun anhu bid dunya. Bahwasanya daripada makhluk Allah ini ada satu golongan yang surga pun tidak mempengaruhi akan hati mereka. Apalagi dunia benar aja, surga ini pada terpengaruh, apalagi dunia benar aja. Karena Tuhan sudah tajalli ke dalam hatinya dengan sifat jamaah. Jadi nang diingat, nang dipandangnya itu kayak lakukan Tuhan aja ya nah. Itu aja. Jadi artinya ini pada terdinding lawan Tuhan. Walaupun sudah dalam surga, tetap pada terdinding lawan Tuhan. Dan apapun kenikmatan dalam surga, karena mengganggu akan hatinya lawan Tuhan. Wa yurwa anna Isa alaihi salam marra bi salasati nafarin qad nahalat abdanuhum wa taghayyarat alwanuhum faqala man ladzi balagha bikum ma arafa qalu al khawfu minan nar faqala haqqun 'ala Allah ayyu amminal khaifa thumma jawazahum ila thalathatin akharin
fa idahum ashaddu nuhulan wa taghayyuran faqala ma alladhi balagha bikum ma ara qalu asyauq ila jannah faqala haqqun 'ala Allah ayyuqiyakum ma tarjun summa jawazahum illa salasatin akharin fa idahum ashaddan nuhulan wa taghayyuran ka'anna ala wujuhil al-mara'iyya minan nur faqala man ladzi balagha bikum ma arafa qala muhibbullah azza wa jalla faqala antum muqarrabun wa antum al-muqarrabun antum al-muqarrabun. Bahwa Nabi Isa ini penjalan berdapat lawan 3 golongan. Nang 3 ini adalah kurus badannya dan pucat muhanya. Lalu sinbat takun, kenapa ikam jadi kurus awak dan pucat muha? Ulun karena takutan kalau pina masuk neraka. Ujar Nabi Isa, pasti Tuhan melepaskan ikam dari neraka. Kemudian sidin pulang bertabat berdapat lawan orang bertiga. Nah ini lebih kurus lagi, lebih pucat lagi daripada yang tadi. Ditakuni sidin, kenapa ikam jadi kayak ini? Ujarnya, ulun hendak benar lawan masuk surga. Ujar Nabi Isa, Allah memberi surga kepada ikam. Berjalan pulang Nabi Isa terdapat 3 ikung orang lebih kurus lagi daripada 6 ikung di atas tadi, dan lebih pucat lagi daripada 6 di atas tadi. Ditakuni sidin, dan di atas muhanya itu ia benar caramin. Artinya muhanya itu seperti caramin. Ya kah Habib lah, mada Habib Muhammad bin Husin digelari Habib Minion. Artinya muhanya itu berjalan terdapat lawan seorang laki-laki yang dikelumuni oleh salju. Aku bertanya, apakah engkau tiada kedinginan? Jawabnya, orang yang masgul dengan cinta kepada Allah kadang merasa lagi akan dingin, karena nang dipandangnya itu nang maulah dingin. Lamun tauhidul af'al, atau inya memandang akan dingin itu adalah asal daripada dingin itu, lamun jalan Nur Muhammad. Wa ansari as-siqti qala tud'al umamu yawmal qiyamah bi anbiya'iha alaihimussalam. Yang dipanggil pada hari kiamat itu adalah nabi-nabinya nang mempunyai umat. Jadi kalau kita kena nang dipanggil itu Nabi Muhammad, itu nang menghadap ke hadirat Allah. Ada kalau di dalam Quran itu nang bi imamihim ada, ya kan? Nah itu yauma nad'u kulla unasin bi imamihim. Jadi setelah Rasulullah SAW dipanggil oleh Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada Rasulullah, ya Muhammad, siapa yang didahulukan dihisab? Jawab Rasulullah, umatullah. Naam, ujar kata. Ya Muhammad, siapa yang didahulukan batimbang? Ummati, umatullah. Naam, ujar kata. Ya Muhammad, siapa yang berdahulu batiti siratal mustaqim menuju surga? Ummati, umatulun. Naam, ujar Tuhan. Ya Muhammad, siapa yang berdahulu masuk surga? Ummati. Naam, ujar Tuhan. Maka umat Nabi Muhammad SAW masuk surga 2/3 isinya. Jadi surga itu dibagi 3. 1/3 nabi-nabi yang lain beserta umat masing-masing, 2/3 Rasulullah dengan umatnya semuanya.
Firdaus itu yang paling di atas untuk Rasulullah SAW. Kemudian tingkatan yang di bawahnya, yang kedua ulama daripada umat Rasulullah SAW. Hanya yang lain-lainnya di bawah. Oleh sebab itu Rasulullah bersabda, tidak ada pangkat yang lebih tinggi sesudah Nabi selain daripada pangkat ulama. Lalu Nabi pesan, ittabi'ul ulama, hai raja-raja, hai menteri-menteri, hai jenderal-jenderal, hai gubernur-gubernur, hai panglima-panglima, hai danren-danren, hai kapolda-kapolda, hai kapolres-kapolres, hai bupati-bupati, hai RT-RW, barakan lo. Nyawa samunyaannya pangkat di bawah daripada ulama. Tetap nyawa umda suruh supaya menurut pander ulama. Habisnya. Jadi kita dapat melihat siapa yang mengamalkan hadis itu, mulai presiden sampai RT RW, siapa yang menurut hadis itu. Al ulama sirajul ummah, laulal ulama lahalaka ummati. Ulama itu adalah lampunya umat. Jikalau tidak ada di kampung itu ulama, niscaya kampung itu binasa. Mbah, nang memandi orang mati kalau nang bisanya di situ, menyumbayangkan orang mati kalau bisa juga. Usolli panggilan duit satali aku palar. Mandi wajib kalau nang bisanya. Nawaitu sa'adah minas salamah Usman lillahi ta'ala. Nang laki Usman bininya dua, nang pertama Salamah ngaran bininya, nang kedua Sa'adah. Lalu mandi wajib nang maniati selaki aja nang maniat. Nawaitu Sa'adah minas Salamah Usman lillahi ta'ala. Mandi wajibnya pulang tek nong keleker pecah itik bakunyung kapalanya kada basah, artinya mandinya kepala kada dibasuh karena bakerol. Muhanya kada basah be-make up. Kukunya kada basah karena bakutik. Ayo huruf Arab tulis, bacanya kotak apa? Mesti kutik, nyawa. Itu tak lantaran ada nang tukang padahi di situ. Sekampungan itu nang tukang bacakan di langgar situ kada ada. Acawa di langgar situ ada juga kulalau nang membacakan parukunan. Tapi orangnya di rumah barataan nonton TV. Isinya kemos. Jadi tuan gurunya nang membuka lawang langgar, sidin nang menyapuinya, sidin mauretikal, sidin jua nang bang, sidin komat, sidin jua imamnya, makmumnya cacat. Kasihan nasib. Sama yang ngarannya tiap ada bisi juga ngarannya itu. Ayuqal ya umat Musa ya umat Isa ya umat Muhammad ghairul muhibbin lillahi ta'ala. Nah ini. Maka dipanggil kena hai umat Musa, hai umat Isa, hai umat Muhammad.
nang kada dipanggil umat hanya orang-orang nang mahabbah kepada Allah. Itu bukan dengan panggilan hai umat, tidak. Tetapi fa innahum yunadawna ya auliya Allah, hai wali-wali unda. Nah itu istimewa orang cinta. Ya nang guru-guru kita itu mawasiatakan lawan murid-murid, janganlah nyawa mati kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Lurungnya cinta lawan Tuhan yaitu parahatan kita itu memikirkan nang nyaman-nyaman dari Allah. Rahatan mikirkan nang nyaman artinya nikmat nah. Mati nah itu yang disuruh maka itu. Lalu matinya itu mati cinta. Apabila orang cinta, Tuhan lebih lagi cinta. Lamun rahatan memikirkan nang kada nyaman, rahat kepikirkan utang, rahat kepikirkan macam-macam nang kada nyaman kah. Lalu matinya itu benci lawan Tuhan, maka Tuhan sangat benci menerima rohnya. Man ahabba liqa Allah ahabballah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Hadisnya kira-kira sampai itu insyaallah. Ini wasiat buru-buru kita, jangan mati kecuali parahatan mahabbah lawan Tuhan. Artinya parahatan mengingatkan nang nyaman-nyaman. Jelas kita kalau sudah. Dan mati itu kita tahulah. Nah, apabila kita kada tahu, lalu kita hendak mati sekira nyaman, sekira cinta, artinya kita itu terus-terusan nang dipikirkan itu nikmat terus-terusan. Lamun pukul 7 sampai pukul 8 mikirkan nikmat, lagu mati pukul 9. Mati rahatan mikirkan nang lain dari nikmat tak? Lamun sejam itu aja. Ini mahajatakan ittisal. Oleh sebab itu dalam Quran itu uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Khususan orang yang sudah umur 40 tahun. Khususan ini lebih-lebih lagi orang yang 40 umurnya sudah. Hatta idza balagha arba'ina sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'malan salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin ulaika alladziina nataqabbalu 'anhum ahsana ma 'amilu. Nang nyaman-nyaman aja. Apakah orang mati itu 40 ke atas? Kada tentu juga. Orang teler di pasar, ada bisi musuh. Waktu teler tadi pelihatnya nang ini musuhnya, padahal nang ini pondokan. Cumalan kadang teler dicucuk malon lagi mati. Pondokan nang di belakang rumah ulun pondokan. Asalnya sekolah di Al-Amin di Kayah Tuan Guru Haji Mahfuz Allah yarham. Jadi sesuai Al-Quran itu menyatakan innamal khamru hanya saja arak wal maisiru judi wal ansabu. Napa cerita let wan anu itu nah wal azlamu let ya kan jabut let lotre ya gitu nomor ya jadi ini nomor ini timbul pulang katanya SD ada pulang timbul pulang
wal azlamu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Semua yang di atas itu jauhilah. Itu bukan gawian manusia, itu gawian hantu. Innama yuridu syaitan liyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Hasilnya kalau orang minum tadi atau orang tadi main judi atau tadi artinya apa, ya batanuman itu tadi atau yang apa tadi puan enggih nang nomor-nomor itu ujar Tuhan dipadakan Tuhan setan yang ampun gawian, tujuannya akibatnya hasilnya yuqi'a bainakumul adawah. Kita ini hancur kesatuan dan persatuan kita antara abah dengan anak kada rukun lagi, kakak dengan adik kada rukun lagi, tetangga dengan tetangga kada rukun lagi. Nah, pejabat dengan rakyatnya kada rukun lagi. Inilah hasil daripada narkoba dan sebagainya. Orang kafir itu tahu benar nang merusak Islam ini inya tahu. Kita nang dirusak ini banyak yang kada tahu. Lantaran kada tahu lalu kita mau menggawinya. Menurut laporan sebahagian ada 7 pesantren di Jawa nang seluruhnya kena narkoba. Subhanallahirrahmanirrahim. Pesantren bukan sekolahan SD SMP, bukan. Jadi kita ini dirusak orang pertama dengan utang. Nang kedua orang merusak kita ini dengan minuman yang dilarang itu. Nang ketiga orang merusak kita ini dengan memakai bunga dan rentang. Nang keempat orang merusak kita ini dengan pendidikan. Misalnya aja kita di sini memulutan batahlil batalakin, lalu sekolah keluar negeri itu. Di negeri itu orang nang kada katuju pemulutan, kita sekolah di situ. Nah, lalu dididiknya. Nah, pendidikan ini adalah penjajahan. Begitu kita balik ke kampung, lalu memadahkan ini datuk kita itu musyrik. Karena batahlil berarwah macam-macam. Dengan pendidikan inilah kurang merusak kita. Kita ini selain daripada nang empat tadi dengan jalan kalau kau nyambat lagi banyaknya bandar. Laisal a'ma kal basir. Macam-macam siruk sinang hendak dihancur ini kada tahu manaho. Lodawre. Walhasil tujuannya kesatuan persatuan pecah. Kada ada lagi keharmonisan di rumah tangga dan di kampung dan macam-macam. Minum narkoba ketagihan, duit habis minta lon abah. Abah ada membari, rumah dibakar.
nang sikong pulang makan narkoba, habis duit, hendak nukar minta duit lawan abah karena beli duit, sodoknya abahnya. Duduk di tengah jalan tengah malam, ada orang bermotor ditahannya, bawa lading, apabila kada bari duit unda sodok, bah dibari duit nukar pel nang cagar bata tele mungkin bari duit cocoknya bang kapaksa bari duit. Ayo ki abainakumul ada wal bagda, antara guru dengan murid perkelahian. Bagda itu bermarah-marahan, adawah bermusuh-musuhan. Itu akibat nang di dunia. Lamun nang di akhirat ada keseh lagi jahanam kuburnya itu kan jadi neraka jahanam. Karena kubur itu imma rawdah min jannah au hufuratun min hufarin niran. Masuknya di pesantren, pel-pel itu tadi adalah dibuat di dalam pulpen. Dalam pulpen ini, dalam pulpen, jadi kan ada yang tahunya, orang melihatnya. Makanannya, apabila makan itu kecanduan, apabila kada memakan awaknya itu sakit benar, luar biasa sakitnya. Sakit benar tuh bang, ujar nang makan bisa. Kurang tiap menit, tiap detik bermusyawarah macam apa caranya menghancur kita. Bilang kada bagaburingan orang di negeri luar situ mikirakan yang dimapa supaya kita ini hancur. Dengan jalan apa? Coba pun jalan ini, coba pun jalan ini, coba pun jalan ini, masuk. Kita ini kenapa jadi diam aja berataan? Oleh sebab itu kita kembalilah kepada tujuan hidup. Tujuan hidup yang pertama menuntut ilmu agama sampai ke mati. Yang kedua tujuan kita beramal wajib dan sunnah. Ini aja pegang ini aja mantaqarraba ila apa mata qarraba ilayya almutaqarribun bimithli adai ma faradtu alaihim wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu kuntu macam-macam itu semuanya. Lawan jangan lupa nang ujar Imam Ghazali tujuan hidup kita ini pertama kada boleh sakit hati. Iya kan? Karena orang sakit hati itu rukun iman yang keenam hilang. Ridho dengan qada dan qadar itu hilang. Yang kedua sibuk dengan ibadah. Nah ibadah tadi apa? Nuntut ilmu lawan beramal. Itu ini nang jangan sampai kada keingatan kita nih kada sampai kada keingatan. Nang ianya berdoa juga lawan Tuhan, minta lawan Tuhan, iya kah? Minta lawan Tuhan juga. Nang ianya sebab kita ini la haula wala quwata, dan dalil kedua bismillah, dengan Allah bukan sendirian kita ini. Namun kada dengan sendirian kada kawa kita ini. Jadi orang-orang yang kada muhibbin lawan Tuhan dipanggil ya ummata. Orang yang cinta lawan Tuhan kada ya ummata, ya aulia Allah. Halumu ilallah subhanahu wa ta'ala. Ya kan? Mari berbondong-bondong menuju rahmatnya Allah. Ilallah itu ila rahmatillah lah. Lamunnya ilallah langsung berarti Tuhan itu berwadah ke tempat ila rahmatillah. Wa kullu nassin awhamat tashbiha awwilhu. Fatakadu qulubuhum tankhali'u farahan
maka hampir-hampir hati mereka itu kenapa aja kita tanqali'u itu hampir-hampir hati itu apa ngarannya ya putus lah, putus artinya pagar. Kenapa? Kalimpatan gembira sesudah mendengar kata-kata ya aulia Allah halummu ilallah, ya aulia Allah halummu ilallah. Nah ini nang di dalam Quran itu yauma nahsyurul muttaqin ilar rahman. Ya kan? Syahidnya nang nahsyuru ilar rahman kan? Artinya berbondong-bondong mendatangi rahmat Allah nang bangaran rahman. Di dunia sini biar 100 tahun hukumnya satu umat saja. Satu umat saja hukumnya. Sebab limbahnya mati itu kadada lagi sekian tahunnya kadada lagi. Tetap sudah itu kakak sudah abadi sudah. Lamunnya orangnya rahakan memikirkan nikmat mati. Nah iya selamat sudah. Lamun rahakan memikirkan nang sebutingnya nang kada nikmatnya nang kada nyaman itu nak kesehatan terpikir ke situ mati nah iya luput. Samunyaan itu nang kanna lawan luput sudah batulis. Ma yubaddalul qawlu ladayya walan tajid li sunnatillahi tabdila walan tajid li sunnatillahi tahwila. Qad jaffal qalam kullun fi kitabin mubin, ada lagi fi kitabin mastur, itu semuanya sudah maktub sudah. Siti Asia kurang surga, lakinya Fir'aun neraka. Nabi Nuh orang surga, anak kandungnya siapa? Kan'an neraka. Ya kan? Rasulullah surga, Abu Lahab. Nabi Lut surga, bini Sidir. Komplit aja sudah kayaknya apabila karena kada luput kada kena samunyaan itu terserah tulisan Tuhan kita kada tahu. Cuma Nabi Muhammad memadahkan, Tuhan juga memadahkan pulang dalam ayat lain yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab la yaruddul qada'a illa du'a. Itu tak. Nah disinilah pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa kita itu disuruh berusaha berikhtiar dengan doa dan lain-lainnya supaya nasib kita ini berubah. Ya karena asalnya kita itu maling, berdoa mudahan ampih jadi maling. Maksudnya maling di situ tadinya yang menjemput artinya sepeda motor orang aja pang. Korupsi, menerima tapalan, sogok, iya nita. Orang main judi, datangnya kita, hei, nyawa main judi itu nyawa udah tangkap, pak maaf pak, nah pak, salaman pak, amplok, itu aja, tapi jangan di sini dalih lah. Nah, mbak saudaranya di tembaknya lawan duit ini aja. Maka minuman keras pada boleh masuk kecuali diberi izin. Yang memberi izinnya ini boleh masuk siapa?
Jadi ringkas kata, alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Kepada orang yang diberi Tuhan jabatan mulai presiden sampai RT RW, tugasnya pertama sembahyang 5 waktu, kedua mengeluarkan zakat, nang ketiga nahi mungkar. Ya, apabila nahi mungkar mesti amar ma'ruf, apabila amar ma'ruf nahi mungkar, amrun bisyai' nahyun 'an diddihi. Iya kan? Faedah Ustaz Tike. Nahi mungkar ini yang penting. Jadi apabila ada kemungkaran, maka diwajibkan benar lawan pemerintah membesminya. Apabila kada membesmi, pemerintah itu akan berdahulu masuk neraka. Dan doa ulama betungging tak kantut-kantut berdoa, sudahnya lanjut kada terima Tuhan lamun nahi mungkar ini kada dilaksanakan.